Город достаточно активно отреагировал на вызовы, отработал достаточно неплохо. ХӀинжа-ГӀалахь хӀинца а еш ю лекха гӀишлош. Цара дуьхьало йо хин, коммуникацин проблемаш тергал ца йо. Хьал кхин тӀе а чолхе долуш ду. Проблема кел яцахь а, хетарехь, федералан хааман гӀирсаша 2022-чу шеран протесташ хиллачул тӀаьхьа алсам терго йо Дагестан. Ток йоцу масех де даьллачул тӀаьхьа ХӀинжа-ГӀалин цхьайолчу кӀошташкахь протесташка буьйлу нах. Суна ца го кхузахь цхьа чӀогӀа политикан тӀаьхье хир йолу хьал. Проблемаш кӀоргера ерзо Ӏедалхойн гунахь бацахь а, амма бахархошлахь хьал телхаш хилар тидамца ца дита гӀерта уьш. Нахана тӀе а боьлхий, къамелаш до цара. Политикан тӀаьхьалонаш хила тарло, нагахь санна петарш чохь тоькаца а, хица а йолу къоьлла ехачу хенахь гӀали чохь латтахь. Амма и санна долу хьал хӀотта тарло аьлла дагадайта а хала ду.